Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Ba edisaun ohin nian daudaun ne'e ami iha Ministériu Agrikultura iha Comoro Dili hodi akompaña prosesu distribuisaun motorizada no rádiu komunikasaun ba guarda florestál sira husi munisípiu hotu. Nune'e bele fasilita servisu komunikasaun no mós transporte hodi halo patrullamentu liga ho problema tesi ai no suru ai arbiru. Maluk sira, motorizada hamutuk 30, kompostu husi motór ho marka Verza no mós Mio Beat hamutuk 30. No mós rádiu komunikasaun 30 ne'e sei apoiu programa SAPIP. Maluk sira, husi motorizada 30 ne'e, tuir informasaun katak motór hirak ne'e sosa ona iha tinan kotuk no tinan ida-ne'e maka foin distribui. Sekretáriu Ministériu Agrikultura, Señór Marcos da Cruz, akompaña husi Sekretáriu Estadu Floresta, maka distribui diretamente motorizada no mós rádiu komunikasaun sira-ne'e diretamente ba xefe delegasaun 12, no mós guarda florestál hamutuk ne'ebé reprezenta husi munisípiu sira hodi simu motorizada ne'ebé hala'o iha Ministériu Agrikultura ohin. Floresta importante. Agrikultura importante, pekuária importante, peska i floresta. Buat haat ne'e relasiona hotu ho ema nia vida, ne'ebé ohin ita mai iha ne'e ita ko'alia lia, no ita fó testemuña katak ita buka meius oinsá maka atu bele fasilita hirak ne'ebé servisu iha área floresta ne'e bele hala'o sira-nia knaar ne'e ho di'ak liu. Fasilita halo kmaan imi ne'ebé servisu iha área floresta ne'e, para imi bele hala'o imi-nia knaar, imi-nia papél ne'e di'ak liu. Imi-nia papél maka oinsá maka atu bele transforma ita-nia ideia, ita-nia hanoin ba iha ita-nia komunidade, ita-nia populasaun, atu nune'e sira bele partisipa iha dezenvolvimentu iha setór sira-ne'e hotu, i liuliu iha área floresta ne'e. Ita presiza konsiensializa ita-nia komunidade, ita-nia ema, atu komprende importánsia husi floresta ne'e, ai-laran ne'e, ai-horis ne'e, importante ba ema nia vida. Tanba se ita la iha área floresta, ita la iha ai-horis ne'ebé bele kobre netik rai ne'e, solu ne'e, entaun nia sei hamosu problema barak. Nia sei la hamoris bee, bee ema presiza atu hemu, bee ema presiza atu halo agrikultura, atu kuda ai-horis sira seluk. Bee presiza atu fó hemu ba ita-nia animál, bee presiza ba ita-nia ikan atu moris, hakiak ikan. I ai-laran ne'e mós sei hamosu ka kria oksijéniu ne'ebé saudavel, ne'ebé di'ak ba ita ema, atu ita bele moris. Tanba ne'e maka ohin ita iha ne'e atu agradese mós ba programa ida SAPIP ne'e, ne'ebé diskute hamutuk ho ita-nia dirijente sira haree katak ita presiza fasilita ita-nia autór ka ita-nia ema ne'ebé servisu direta, servisu besik ba iha povu, ho maneira ita fornese ka ita fó motór 30. Ida-ne'e seidauk to'o. Maibé ita pelumenus ita koko atu ajuda daudaun imi hirak ne'ebé servisu besik iha povu nia leet ne'e. I ba hanesan ohin dehan ona. Iha lei hatete ona katak orsamentu ba transportasi ka, ba transporte ne'e kobre ona, tama ona iha imi-nia saláriu ona. Maibé, ita ita fasilita ida-ne'e, hanesan ohin Diretór Jerál orienta ona katak ida-ne'e la'ós ba ema ida de'it. Mas ba hirak ne'ebé iha munisípiu ka iha fatin ne'ebé imi servisu ba. Hanesan ita ko'alia karik ba iha postu sira-ne'e, motór ne'e bá tau iha postu ne'ebá. Tau iha postu, hirak ne'ebé mak troka malu vijilánsia iha ne'ebá ne'e uza motór ne'e. La'ós ida ne'ebé ohin simu ne'e, nia mak yang koordenadór ba guarda floresta iha postu ne'ebá, nia mak simu, lae. Ne'e osan ba transportasi ba imi ida-idak nu'udar funsionáriu ne'e, tama ona iha imi-nia konta ne'e nu'udar saláriu, tama ona, konta tiha ona. Mas ida-ne'e atu ba fasilita katak imi bá tau iha ne'ebá hodi ajuda imi wainhira imi halo servisu. Hanesan mós kareta sira ne'ebé agora iha ne'e, kareta mós ita la lori ona ba uma. Kareta hotu-hotu pool hela, rai hela. Bainhira mai atu hala'o servisu maka uza ba halo servisu. Nune'e mós motór. Motór ne'e, motór Estadu nian. Dala ruma ita hanoin dehan lae, ida-ne'e projetu nian, ida-ne'e Banku Mundiál nian. Ita tenke tau iha ulun katak osan sira ne'ebé uza ba hola motór, hola kareta, ou halo servisu ba iha setór públiku, hanesan servisu públiku, hanesan ita hala'o ne'e, funsionáriu sira hala'o ne'e, ne'e osan povu nian hotu. Osan povu nian, ida mak ita tenke bá iha Parlamentu, ne'e osan ida ita-nian. Osan ida mai husi liur, hanesan husi Banku Mundiál mai, hanesan projetu, ne'e mak halo ida-ne'e. Mas osan sira hotu ne'e povu nian. Hodi povu nia naran mak osan sira mai. Ne'e duni, ita tenke uza sasán sira-ne'e ho di'ak. Tanba ne'e maka hanesan fasilidade ne'ebé maka iha, imi bele utiliza ho di'ak, utiliza ho efetivu no efisiénsia. Labele utiliza katak sasán Estadu nian, ha'u naran utiliza hodi la kuidadu sasán ida-ne'e. Sasán ida-ne'e, hanesan mós ema. Ita tenke ser kuidadu. Ita kuidadu para bele fasilita ita. Aban-bainrua, tempu ida maka se karik iha mudansa ruma maka iha saida, sasán ne'e sei di'ak nafatin, i ita fila fali bá mós ema seluk. Sai hanesan ita-nia privadu. Ne'e la di'ak. Ne'e ita pertense, sentimentu ba Estadu no nasaun ne'e lae. Ne'e patrimóniu Estadu nian, patrimóniu nasaun nian. Só mai para fasilita ita, ajuda ita para hodi hala'o servisu. Tanba ne'e maka agradese tebetebes ba Sapit, ne'ebé mak durante períodu naruk servisu iha ne'e, iha Ministériu Agrikultura, Pekuária, Peska i Floresta. I ita espera katak apoiu ne'e bele mós kontrola ita-nia bazias hidrográfika, ita-nia mota sira ne'ebé maka hanesan ohin temi ne'e. Maluk sira, hanesan ohin ita akompaña ona serimónia entrega motorizada ho marka Verza no mós Mio Beat ba guarda floresta no mós xefe delegasaun sira, inklui mós rádiu komunikasaun ho marka Motorola, ne'ebé apoiu husi Banku Mundiál ba programa SAPIP Ministériu Agrikultura nian. Maluk sira, motorizada sira-ne'e fahe ba guarda florestál husi munisípiu hitu, inklui xefe delegasaun sira maka hanesan husi reprezenta husi RAEOA, Lautém, Covalima, Likisá, Ermera, Bobonaro no Aileu. Espera katak ho distribuisaun ekipamentu sira-ne'e sei fasilita servisu guarda florestál no mós xefe delegasaun sira atu halo servisu liuliu halo kontrolu ba ita-nia floresta ka ai sira, nune'e hodi prevene tesi ai no sunu rai arbiru iha Timor-Leste. Maluk sira, lori ekipa ne'e servisu ba edisaun ohin nian, hato'o loron di'ak i adeus.